dod o? O blaned Zoomtopia. Pwy ydych chi? Bil ydw i. A Bob ydw i. A ni'n byw yma. Bobolio. Diddorol. Beth ydych chi'n gwneud yma? Pam bod chi wedi gael eich planed? Mae'n unig iawn ar ein planed ni. Ydy wir, a ni angen ffrind. Na i fod yn ffrind i chi. A fi, awn ni ofyn i mam a phawn i fynd i chwarae. Wir, newch chi fod yn ffrindiau i ni. Diolch, ni byth wedi cael ffrind arall o'r blaen. Dewch, fe awn ni ddangos i chi'r holl bethau anhygoel sydd gennym ar y blaned hon. A efallai rhyw fi, chi ddod i'n planed ni. O ie, mae llwyth o beth anhygoel ar ei blaned ni. Wow, yeah, please. Yes! Yes!